Bismillahirrahmanirrahim Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim Kita akan membahas tentang fadilah puasa Ini sebagaimana termaktub dalam kitab Takriratus Sadidah halaman 434 Fadilatus Saumi Al-Ayatu wal ahadisu kasiratun fi zalika. Jadi tentang fadilah puasa ini disebutkan di dalam beberapa ayat dan di dalam beberapa hadis. Bahkan banyak terdapat ayat-ayat dan hadis-hadis yang menjelaskan tentang kelebihan berpuasa. Wa minha qawluhu da'ala kulu washrabu hani am bima aslaftum fil ayyamil khaliyah Jadi firman Allah Subhanahu wa taala dalam surat Al-Haqqah ayat 24 Allah berfirman makanlah dan minumlah hal keadaan sedap Dengan apa yang telah kamu amalkan pada hari-hari yang lalu, jadi di dalam ayat ini menjelaskan bahwa ketika seseorang berpuasa, maka ketika dia berbuka puasa dapat merasakan nikmat sedap lezat daripada makanan dan minuman yang ia cicipi. وقوله اصوى الصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات اعد الله لهم معفره واجرا عظيما Kemudian dalam surat Al-Ahzab ayat 35 Allah Subhanahu wa taala mengatakan orang-orang yang berpuasa apakah dia orang laki-laki ataupun orang perempuan? Orang-orang yang memelihara kemaluannya Orang laki-laki dan orang perempuan yang senantiasa mengingat Allah subhanahu wa ta'ala. Maka orang-orang tersebut disiapkan oleh Allah disediakan bagi bagi mereka oleh Allah Subhanahu wa taala akan pengampunan dan pahala yang besar. Orang yang melaksanakan puasa apakah dia orang laki-laki apakah dia orang perempuan maka Allah Subhanahu wa taala menyiapkan bagi orang tersebut yaitu keampunan. Wa'adallahu lahum ma'afirah. Allah menyiapkan, menyediakan bagi mereka keampun keampunan. Wa ajaran amfima dan fahala yang sangat besar. Ini fadilah dalam melaksanakan puasa. Wa fil hadisil kudusi anillahi ta'ala annahu qala kullu hasanatin bi ashri amsiliha ila sab'i mi'ati dha'fin illa siyama fa huwa li wa ana ajzi Jadi di dalam hadis qudsi Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang kelebihan orang yang berpuasa Maka di situ dijelaskan bahawa setiap kebaikan maka balasannya sepuluh sampai dengan tujuh ratus bahagian. Seseorang melakukan satu kebaikan maka akan dibalas 10 sampai dengan 700 tergantung kebaikan tersebut yang ia lakukan. Illa siyama kata Allah kecuali kecuali puasa. Ya, wa ana ajzi bihi. Maka puasa tersebut kata Allah dia adalah milikku dan aku yang akan membalasnya. Jadi puasa adalah antara si hamba dan antara Allah tentang puasa seseorang bagaimana ikhlasnya bagaimana ini bagaimana itu kata Allah puasa itu milikku dan aku akan membalasnya sesuai dengan keikhlasan yang ia lakukan Ini hadis riwayat Malik di dalam kitab Muwatta dan riwayat Bukhari dalam bab puasa Wa fil hadisi man sama yauman fi sabilillah ba'adallahu minhu jahannama masirata mi'ati amin. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan di dalam hadis tentang fadilah berpuasa. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siapapun yang berpuasa satu hari di jalan Allah. Adakalanya dia jihad fi sabilillah adapun ikhlas karena Allah sepenuh hati satu hari dia berpuasa maka Allah Subhanahu wa taala menjauhkan orang tersebut dengan neraka jahanam perjalanan 100 tahun satu hari melaksanakan puasa fi sabilillah ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala tanpa unsur yang lain maka orang tersebut akan dijauhkan oleh Allah Subhanahu wa taala antara dia dan neraka seratus tahun perjalanan. Kalau tahun dunia, ya seperti tahun dunia. Kalau tahun akhirat, bayangkan. Satu jam saja di akhirat itu seribu. Seribu tahun. Subhanallah. Wa fil hadisi aydan lisa'imi farhatani. Iza aftara fariha wa iza laki Allah fariha bisawmihi. Kemudian dalam hadis yang lain pula dijelaskan tentang fadilah berpuasa adalah bagi orang yang melaksanakan puasa itu ada dua kebahagiaan. Apabila dia berbuka maka dia berbahagia. Selain berbahagia dapat pahala orang yang berbuka puasa menunggu saat berbuka puasa kemudian dia berbuka puasa bahagianya dapat meneguk air. Bahagianya dapat menyantap makanan. Bahagia. Itu yang pertama. Kebahagiaan yang kedua yang tidak dapat kita nalar dengan pikiran kita adalah ketika kita berjumpa dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu istimewanya bagi orang-orang yang melaksanakan puasa. Wa izalaki Allah fariha bi saumihi. Ketika berjumpa Allah Subhanahu Wa Taala, cukup-cukup bahagianya dengan puasa yang yang kita lakukan. Ini adalah fadilah kelebihan yang didapatkan oleh orang-orang yang berpuasa. Maka jangan jangan ketika kita sudah berpuasa, berpuasa sekedar saja. Tapi berpuasalah sesuai dengan tuntunan, berpuasalah zahir dan batin. Wa fil hadisi kazalika sumtu saimi tasbihun wa nawmuhu ibadatun wa du'auhu mustajabun wa amaluhu mudha'afun Kemudian dalam hadis juga dijelaskan bahwa diamnya orang yang berpuasa itu tasbih Jarang-jarang kita tidak mengatakan apa-apa dapat pahala jarang-jarang Maka seorang yang melaksanakan puasa kemudian dia diam maka diam tersebut karena dia berpuasa ingin menjaga lisannya adalah bernilai tasbih Berapa lama dia diam selama berpuasa? Maka selama diam tersebut adalah nilainya tasbih bagi dirinya. Wa naumuhu ibadatun tidurnya orang yang berpuasa ingin menjaga puasanya itu adalah ibadah. Kalau dia tidak tidur misalnya banyak perkataan, banyak perbuatan yang laga yang ia lakukan. Kemudian dia tidur untuk memelihara puasanya. Wa naumuhu ibadatun tidurnya orang yang berpuasa tersebut adalah adalah ibadah. Wa dua'uhu mustahjabun dan doa orang yang berpuasa diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Timbul pertanyaan, kalau memang demikian doa orang berpuasa itu diistijabah diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, kenapa apa yang saya doakan belum saya rasakan? Timbul pertanyaan demikian. Ketika Allah menerima doa seseorang, Maka tidak mesti kita tahu bahawa doa tersebut telah diterima. Misalnya Allah meminta kita berdoa kepada Allah ya Allah mudahkan rezeki saya. Allah menerimanya. Memang ketika itu seolah-olah kita tidak mendapatkan apa-apa, tetapi Allah telah memberikan keberkatan umur kepada kita. Itulah rezeki. Allah telah menyiapkan sesuatu kepada kita kepada pada saat kita sangat-sangat membutuhkan. Kemudian kita telah sakit bertahun-tahun, kemudian berdoa, ya Allah, cabutlah penyakit yang ada pada diriku, tetapi kita masih sakit. Apakah kita belum diterima oleh Allah Subhanahu wa taala? Allah telah menerima doa kita. Tetapi kenapa belum sembuh? Karena dalam ilmu Allah Subhanahu wa taala andai kata kita sembuh maka keberkatan umur hilang. Anda kata kita sembuh dosa bergelimpang bagi kita, maka Allah menerima doa kita dan memberikan yang terbaik menurutnya bukan yang terbaik menurut kita. Wa amaluhu dan amalnya orang yang berpuasa itu diganda-gandakan. Satu kebaikan yang ia lakukan di dalam bulan Ramadan Maka dilipat gandakan mulai daripada 10 sampai dengan 700. Andai kata ada kanduri yang kita kandurikan untuk orang berbuka puasa di menasah ataupun di masjid. Satu bungkus yang kita berikan, yang kita hantarkan kepada orang berbuka puasa dalam satu bungkus tersebut Allah membalasnya adakala 10 sampai dengan 700 tergantung kadar keikhlasan yang yang ada pada diri kita. Ini hadis ditakhrid oleh Dailami di dalam Musnad Firdaus. Asyamu As junnatun wa hisnun hasinun minan nar. Puasa itu adalah menjadi benteng dan menjadi tameng yaitu yang membedengi kita daripada neraka. Maka ketika kita berpuasa, maka ketika itu kita adalah membuat benteng, membuat tameng antara diri kita dengan neraka. Ini hadis riwayat daripada Imam Ahmad. Maka jangan pernah kita menyanyiakan ketika telah datang bulan Ramadan, kemudian tidak mau berpuasa.